Shalom, hor samanginang, pajupang musihita di programon, ima program ibadah minggu, di hari minggu, tanggal 21 Desember 2025, minggu Advent Pau Paton, jalan Naparpudi di Ureta di bulanon. Ada orang masuk kita tu perayaan Natal. Nah, jamita di mingguon dibuat sian Evangelium Lukas bidusada, mamuka sian ayat 67, tolas 70 sia, di bagasan topik, nama rojahan di hatan di bata namandok di topot debata do bangsona atau Allah melawat umatnya. Nah terpun jamita boy tajah di kolom deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Nah masalah doroha molo ditiki marsai tiba rodongan manang keluarga mandulu iba. On masa ada ubat nama sayampu lao pamalupon. Nda ada ubat berbentuk fisik ibana alai ubat dalam bentuk psikis atau mental. Jala balik sa hirana lungun doroha mau lepas marsi tahun iba hiradang adong na perduli mengido tolong iba tu halak alai hiradang adong na manangihon on manasanga di tahun hala Israel tikini dukon moding tolu hala panurirang na parpudi na di tongos debata tu bangsa Israel ima panurirang Hagai Zakaria dot Maleaki di pasip debata ma bangsoi sampai 2000 tahun dang adong baga-baga dang adong tanda-tanda jeladang adong manangaha sip sudah tenang dang adong berita huhum HP martona do debata tu bangsa Israel marhiti-hiti panurang Maleaki di do debata ikut tongoson na do si Elia tu bangsa Israel gabe si patujolo ni haroroni ari ni Jehovah na buluni Maleaki 4 ayat 5 HP saya terpai bahwa bangsa Israel hiradang arung tanda-tanda hasasau ni hatai dung salpu 2000 tahun lengna di masa panggunggomi bangsa Yorom di tanon Israel adong masa halak malim margorsi Zakaria sian horong ni si Abia horong Abia on ima sada horong sian 24 horong akamalim peparan si Aaron na di sagira jadah pitik ini tugas nasida pasahato pelia tu bagas joron di bata 25 di bagas tahun sada horong dapotan bagian lahu pasahaton pelia ni jala dung jupang maanggap ni horong na lahu mangulahun hamalimoni manghihuto na somalan hati hai diundi ma manangisi na masuk tu bagas ala gudang do anggota ni sada horongi jadi dang hola sada do be masuk dan mungkin sudah masuk kan songoni jadi terpilih masih Zakaria masuk meibana tu bagas jupang nama suruh-suruhan di debata di bagasan ima malaikat Gabriel napa sahatun barita las niroha tu ibana idok si Elizabeth istrina nunga di tangihon debata be tangiang na jala di kon gabi-gabian ma ibana HP ragu do si Zakariaon di bulan lain alana nunga matuahu nasida lahu gabi natoras jala dang mungkin behala na marumur boy merdekan pamatang alana ragu ibana gabe ditutup debata mas hari ngardi sorana gabi ngungu ma ibana sampai jupang ari hasasau ni baga-bagana debatai ima hatutubuni anak na di goribana si Johannes nah dung tubuh anak nai marlas ni roha ma ibana dot dongan nasa jabu laos dibuka debata mas hari ngardi sorana malu masih Zakaria laos maret de maibana i managa bitur pun jamitat tasadarion endeon somaldo di goari ayat Benedictus manang ende puji-pujian si Zakaria dukon hatutubu ni si Johannes tabereng haturangan ditur pun dison na parjolo ayat 60 tu ayat 70 sada rodo debata manoput laho paluahon bangsona dipuji si Zakaria do debata di bagasan endena ala rodo debata mandulo jala paluahon bangsonai di si mandulo atau melawat lapatan na debata aktif bekerja menolong umatnya nda ada hola nasib debata hudul di harajona alai rodo ibana manopot bangsona jadi haluan ni jolmai nda ada alani usaha ni jolmai nda ada nata pangido yai asa jalota alai ala inisiatif ni debata do ubahin nama lua jolmai sian dosa na ayat 72 tu 75 hasatiaan ni debata tu akka padanna di pata kasih Zakaria do di endena haroroni di bataon ima dalam ni debata manggohi baga-bagana na di pasat ibana tu si Abraham di badan Narobi tujuan na jelas asa boy do bangsoi marhalado di hadapan na sopo la marhabiara benasida agar mereka bisa beribadah tanpa dibayangi rasa takut di hadapan Tuhan ayat 76 tutup 77 tugas ni si Johannes pendidi anak natubi ima si Johannes pandiri haduan gabe panurirang ni debata na sunbadia maibana na para dehod dalan haroroni Tuhani jadi bari tahonon nama haluaun marhite-hite hasesa anidosa sianot takas taboto haroroni debata ima lahu paulihon muse hubungan antara manusia dengan Allah yang telah rusak akibat dosa jadi hubungan ini diperbaiki atas inisiatif Allah debata ro namar sakap lau padinggaton hubungan on asa boy muse marsaur jolmai dok Tuhani
ayat 70 tu 70 sia sinodang na besar di bagasan hahulomon hararoni di bata tu portibion tudos mai songon mata niari na sinodang manorangi akan jolma na mian di bagasan hahuluman sinodang ni di bataon ima na gabe palito na patuduhod dalan hangoluan do tahatiuron do tahatayoran tu akka jolma ditogo di bata do bangso na mardalan di bagasan hadameon na manotong. Nah, si pasaton di jamita adong tolu di sona manginang na parjolo dang lupa tuhani di bangsona. Tung pehira na so dialusi debata tangyakta na porsiado hita toktong do mangula debata di nguluta. Lau patu pahunak kena denggan di nguluta. Di dok Yesus di Yohanes 5:17 na mangula do damang rasi-rasa nuaing au pe mangula do sebab Bapakku bekerja sampai hari ini. Dia bekerja sampai sekarang, maka aku pun bekerja juga. Alai memang waktu Tuhan bukanlah waktu manusia. Dang tabo tu sa di hari alusono di bata tangyak tai. Alai na porsiaro hita di berang di bataro na masa tu hita jala di boto di bataro ahana tahilala. Jala dang tabo tu songo dia do persap ni bagai-bagai. Dang adong na menduga haroroni si parade di dalani tubuh sian keluarga nong matua. Suak songoni hatu tubuh ni Yesus nagabe panodang di portibion. Dang adong na menduga tubuh maibana sian namar baju. Gadis perawan bisa hamil. Ya, ini tidak masuk akal. Ditambah muse Immanuel do di do Tuhani gorna tu si saya. Ale dung tubuh ibana gabe Yesus sebagai gorna. Jadi dang terdundung hita dalam pikiran ini dibata. Alena pasti dang pasobona na posonai saya tongon di bagasan hasusaan. Di topot ibana do hita, di dulu ibana do hita, jala di sarihon do hita, di togu hita tu dalan natorang, di lehot tu hita hagogon do las niroha, gabe dang mabir behita di nguluta. Napa dua na manginang tajakon maharoroni dibata marhite-hite ha persiaon na polin, dohot hamu boni roha. Dang dalan muda laku di nas debata tu si jasaya. Lapatana dang taratusan na songod dia dosa kap ni debata di nguluta. Alesana na pasti dang adong naso tarpatu pani debata. Masalahna jojok dope hita mengandalkan pikiran ta sendiri lahu mengatusi hatani debata. Song si Zakaria nagabi ragu ala dang persaibana di hatani debata. Mana mungkin seorang yang sudah lanjut usia bisa mengandung yang benar saja ini bana. Terkadang menginang sabda Tuhan terdengar tidak masuk akal. Tapi percayalah sabda Tuhan itu bukan tidak masuk akal, tapi tidak masuk di akal kita. Sebab bagi Tuhan tidak ada yang tidak masuk akal, tidak ada yang mustahil. Ikosong si Maria do hita molo taingot di pesta na berbagas manang perkawinan di Kana narong di Yohanes bidu 2 habis batuan ni suhut manang perjabu di gor si Maria ma Yesus asa di pendalan solusi songon dia caranya noang kan songon ni songon dia ma aso nang maile perjabu ay torot do pe katamu habis inu pe nga habis songon ni na di gor si Maria ma parhubas di pestai di dok nasida ma tu parhubasi manang dia do honon na tuhamu baik kamu ma manang ahana di siruna tuhamu ulahok kamu ma enna jadi hita pe kosongoni do manginang di bangsa tanyakta tapasa ma tu tuhani Tuhan pojok situ tu do ate-ate ku sadarion gok situ tu akaparukilan na hutaon makuling maho Tuhan pabuah matuau ahado bahenokku dia do sipatu pakku asa hulahun asa malua ausian akka sitaonon. Jangan paksakan pikiranmu, kehendakmu, rencanamu untuk menyelesaikan masalahmu. Serahkan semua kepada Tuhan. Tuhan punya solusi yang paling pas untuk kita lakukan. Napa toluhon mangolu songon halak naungian di bagasan hati urun ni Kristus. Dina holom do tubuh biar ni roha manginang. Ale halak namian di bagasan hati urun dang adong na di haber na sida. Sok-sok ni mahita halak Kristen. Hita do halak nong dipadidihon tu bagasan guar ni debata. Nungga kebe sada daging, sada pamatang, sakabona hita dohot guar ni Tuhani. Halak nang mangulu di bagasan Kristus tudos meido ta halak namar dalan di hati urun dang mabiar jala dang ngarong be hata hutun di rohana dang adong kekhawatiran manang rasa putus asa atau depresi. Orang Kristen tidaklah orang-orang yang gampang depresi, gampang ketakutan, gampang panik, gampang khawatir. Di si Paulus ai Kristus doha ngolua diau jala laba nang hamatean. Sebab bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan ini bana. Mau lebih marujung mulut tahaduan na porsiaro hita sahat tutangan itu hanima daging nang todit tahun. Jadi tajakon maibana di nguluta tatopot maharoni Kristus nagabi panodang di portibion asa mangulu di bangsan hati orok kita selamat merayakan Advent, selamat menantikan kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Amin. Ima jona boy huwagay hok kami mudah-mudahan boy mangurupi kadongan nalo paradihon jamita tuar minggon. Shalom.